Lepi'nin farklı. Bugün sizlerle kedimi göstereceğim. Bugün gidiyoruz. Antalya'dan çıkıyoruz. Antalya'daki kedimi gösteriyorum sizlere. Bunun adı Lepi. Leopar sahne gibi. Yüzünü göstermeye çalışacağım. Böyle seviliyor. Oynamayı da çok seviyor. Bunun en sevdiği oynama eşyaları. Belki öbür videomda göstermişimdir, köpeğimi gösterdiğim videoda. Tüyle, yani iple, tüyle, kuş tüyüyle yani. Bir de şunlarla oynamayı seviyor çok. Görüyorsunuz galiba. Bir de bunlarla uçlarıyla oynamayı çok seviyor. Dediğim gibi bu Lepi sokakta bulunmuş bir kedi. Burada güvercinlerimiz var bizim. Şöyle bir göstereyim. Belki görüyorsunuzdur. Lepi de şu an onlara almaya çalışıyor ama alamıyor. İçine tabii ki de sokmuyorum çünkü Lepi'yi görürse eğer böyle çok fena yapabilir. Öldürebilir yani. Bu videom kısa kesiyorum. 1 dakikalık bir videoydu. Videolarıma sanki uzun videolar demiş gibi geldiniz sanırım. Ama elimde olan bir şey değil. Videolarımızın sonunu çekmeden mi koyayım yani internete? Bunu mu istiyorsunuz? Ve arkadaşlar şu karın bölgesinde, kediler karın bölgelerinden çok hoşlanırlar seninle. Ve kafa bölgelerinde, sırt bölgelerinde, kuyruğun ve pıtlarını asla sevmeyin. Ve şu gırtlak altını. Her neyse arkadaşlar, videomun sona ermiştir. Abone olmayı, likelamayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Dur. Gel. Ne yapıyorsun? Gel. İşte bye bye de Lepi. Lepi bye bye de. Her neyse arkadaşlar, bye bye. Bye bye.